Yma ynghylch y defed yng nghanol yr haul, mae yna ddefed yma o bob lliw a llun ar gyfer y dosbarthiadau unrhyw fryd pur iseldir brodorol arall. Ac yma yn cadw cwmni mi, mae Andrew Jones fel Indra Cwman sy'n gael. Croeso ato ni bore yma. Diolch yn fawr. Yr haul yn gwenu llon ar y gystadleuaeth gyntaf yma ni'n cyffwrdd â. A cystadleuaeth difyr iawn ar gyfer yr wyn hyrddod. Wel, difyr iawn o fedwch chi, Bridiau hollol ddierth a newydd o lleulen elwedd rhai o'r ein. Mae'r rhai'n gweud a ddylai'r gystadleuaeth yma fod, ond chi'n gweld mae yna 4 bryd ychwanegol at y 42 sy'n barod, felly yn o leia ni'n cynnal popeth yn Llanelwedd. A maen nhw'n fridiau, llachar, lliwgar, sy'n dal llygad y gynulleidfa. Falle dim eich y ffermwyr cyffredinol chi, ond falle tyddynwyr a phobl. Mae rhaid ni i trial rhoi rhywbeth i bawb yn y sioe. Ni'n darparu ar gyfer y pawb. Debyg iawn bod yna fwy o dyddynwyr a defed hobi yma, a si o defed gwaith bob dydd. Ac yn un sioe lleol ni. Mae na'n arbennig o di. A mae'r beirniad nawr yn edrych ar y defaid smotiog iseldiraidd yma. Spotted sheep. Maen nhw'n leddi'r llygad, yndyn nhw? Maen nhw. Yn efo rhyw gyd i gwyn hengi Cymraeg, yndyn nhw, gweud y gwir, yr un marco ag ati. Wi heb weld rhain erioed o blaen, ond maen nhw eitha corffog a gweud y gwir. Mae yna siarp yma, sef? Mae yna siarp arbennig yn nhw. Hen siarp a llygad. Maen nhw'n llydran hefyd yn nhw. Ond fel gyda'r defed dion, oedd bobl yn mynd am wlan gwyn dros yn y canol oesoedd i gael wlan gwyn a dim diwch. Ond mae rhaid i tolu nôl, felly'r balwen a'r torwen ag ati wedi cael ei diogelu, a felly yr un fath yw'r rhain. A nawr, y Rosan, fi'n credu mae fel na chi'n yn ei ynghanu nhw. Yr un ar pen brown, a'r glaniad gwyn. O Ffrainc, un o'r Bridiau, mae bobl dy fewn a defed o'r cyfandir dros y blynyddoedd meddwl gwneud arian gyda bod y cyntaf i fewn. Mae rhai Bridiau wedi gwneud i Texel, wrth gwrs, ydy yn symud bant. Y Rwj nawr ar Blood y Main ddim wedi gwneud i fel o gymharu'r gweddill, a hefyd y Rwsan a'r Siarmoa fan hyn. Diw Rwsan, mae rhai sy'n nifdyddio nhw yn eu canmol nhw ac yn meddwl byd honyn nhw, ond ddim yn boblogaeth tu hwnt. Na, a croesiad yw'r Rwsan o'r Southdown, y Dyshi, Leicester a'r Suffolk. Wel, mae'r Bridiau chi'n mynd nôl i'r gwreiddiau, chymod, a cynned bobl Bridiau cynhenid o'r wlad hon, fel sy'n dechrau dros y byd i gyd. Ffrainc a Seland Newydd ac Australia a De Affrica yn arbennig. A wedyn, ar y pen wedyn, mae'r siamwa, ar y pen bach pink yma. Defed bach. Ond eto i gyd, mae yna ganmol mor i gael ar hein, defnyddio nhw ar wyn menwod am y tro cynta. Rhwydd i wyna? Rhwydd iawn i wyna, a maen nhw'n wyn corffog. Ac yn galed? Galed iawn mae'n debyg i ni, dwi heb drio ar hein, ond... bod nhw'n binc, bych chi'n fel arfer yn cysylltu yna gyda rhywbeth sydd yn bach yn degedd ag ati yn feddal, ond mae llawer yn meddwl o byd o'r ein. Ac yn byw ar bron i ddim, maen nhw'n dweud, ar y tiroedd gweitha sydd gyda ni? Wel... tiroedd gwlyb, maen nhw'n dda ar y tiroedd yna. Ond dim nawr ar dir sych gyda'r borfa fa mae y dyddiau mawas. Does dim lot o ddŵr ar unrhyw dir ar hyn o bryd, mae wedi mynd yn sych ofnadw yn dwi. Di. A mae wirioneddol yn mynd i fod yn bryder y geia hwn, os na allan ni gael rhagor o silwair cyn y geia. Yna'n iawn, mae'n ofidus nawr. Nifer o ffermwyr yn dioddau. Os yn so mae haf sych yn fwy cyffredus na haf wlyb, a mae wedi dod gwreddi hwnna lenni. Ond mae'r anifeiliaid i weld yn gyfforddus ac yn hapus iawn ar hyn o bryd. Dim ond nhw'n cael digon o wair yn ei boliau. Maen nhw'n mwynhau heilwen braf, yn dyn nhw? Nhw'n cael glawr i cefnau, chi'n gweld? Na. Ond eto i gyd, dyn nhw'n codi mineraliau lan o'r borfa, falle. A cofio 76, cyn eich gen i chi, wrth gwrs, ond os o defyd gwartheg yn edrych yn iawn, ond yn cael traffer sefyll tarw yn yr hydre wedyn, am bod yr anghyd bwysedd mineraliau, falle, ddim yr un fath. Dyna beth sydd eisiau, ynddo fe, tipyn o bopeth yn edrych na, gormod o ddim na dyn dda maen nhw'n dweud, ynddo fe. Wel, tra bod Mary Gittins y beirniad fan hyn o feifod yn mynd trwy'r dosbarth yr wyn hyrddod, yn ei gadael nhw'n rhydd i'w gweld nhw'n cerdded yn rhydd, wnawn ni gael hoi fach o gylch y defed. Byddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr wyn hyrddod unrhyw fryd pur iseldir brodorol. Gylch y defed ar gyfer dosbarthiadau unrhyw fryd pur iseldir brodorol. Andrew Jones fel Indra, mae yna ganlyniad gyda ni. Y Spotted Dutch yn gwneud yn dda iawn bod yn y safle cyntaf a gael. Odi maen nhw'n fod ei gilydd yn credu. Mae'r siarma'r hynty nhw falle ddim yn cydbwysedd, ond mae'r deirniad wedi swmpo nhw gyd, mae'n gwybod beth mae'n neud. A mae'n deall i defed, heb os. A'r un perchynog sydd wedi ennill y cyntaf gael, oedd o Megan Rowlandson o Ogledd Lloegr.
A gyna Roberts a Salisbury, Nant y Cwm Dimbych yn drydydd gyda Siamwa. Ie. Amrywiaeth eang o fridiau yn y cylch. Wel, ma fe. Creu diddordeb yn dwe? Chi'n gwybod beth chi'n gael am sy'n holi am unrhyw fryd arall. Chymod, dyn nhw ddim yn gitshort nag yn nhw felly. Ond mae'n gyfle i bawb felly, Mae'n gyfle i bawb, a mae'n gyfle i'r Bridiau lleia i ddod i'r sioe, i'r achlysur arbennig hon. A rheina wedi dod o Ogledd Lloegr yn braf i weld nhw'n dod lawr Odi, maen fan hyn nhw'n i lawr Gymru gysadlu. ffordd bell. Yn amlwg, maen nhw am hybu bryd. A dyna ni. Cynta a gael yn mynd i Ogledd Lloegr. Diolch yn fawr iawn i chi, Andrew. Croeso.